pallik Veidemann, pilk tema vastas, Veidemann on täna 1-1 teinud küll kõikidele meestele, saage siiamaani mitte väga hästi õnnestunud mees, aga nüüd see mees ei löö riski ette ja viskab selle kolmes ära ja 78-75, Kriisa, saage uuesti, läheb 1-1 tegema ja Müürseppale korvi alla, Müürsepp Andersonile ei võiks jalad maast panna ja mees paneb ja Müürsepp leidis Andersoni korvi alt ülesse ja Orula palliga Tamme, Pokla, Toome, Makeb algkoosseis platsil ja paneb Orula ära ja paneb Orula ülitähtsa kolmese praegu ära ja Orula läheb 1-1 tegema Veidemani vastu, Toome kaugelt viskab ka ära ja seis on viigis, 50 sekundit minna normaale lõpuni, Kriisa jätab viskamata, Anderson tuleb vastu, Kriisa läheb 1-1 tegema ja 2+1 siit tuleb praegu Valmo Kriisa MVP põhiturniirile, võib öelda, et ka teise poole MVP Tarvale. Läheb vaba vise siis 18 ja jälle on vahe 3 punkti. Tampalliga Make korvis kaugel, müürseb 4 veaga Pokla peal, Pokla läheb tegema. Orulale sööt, Orula raske kolmene ja see kukub mööda. See kukub mööda ja Kriisa saab lauapalli ja mida teed nüüd TTÜ? Laseb tulla üle, saage palliga. 18 sekundit rünnaku lõpuni, 25 sekundit normaale lõpuni, saage palliga. Ja järgkuvalt laseb TTÜ sööta, viga ei tehta veel. Ei tehta viga, Tamm ei tee viga. Ja ei tehtagi viga. No siin jääb nüüd rünnak lõpeb ära kohe. Ja paneb saage kolmese teele ja on Tarvas võitud esimese poolfinaal kohtumise. Lubab vabalt vabavisket. Ja teine mööda, Müürsepp saab laua. Nüüd läksid kohe viga tegema. Ja nüüd läksid kohe viga tegema ja viskab Valmo Kriisa veel peale. Valmo Kriisa hävitab täielikult TTÜ praegu ära. Selle meeskonna maist on maha võetud täiega. Valmo Kriisa keskjoone kolmene 89-81. Keskjoon oli siit veel väga-väga kaugel kui altsi kuuni. Ja Valmo Kriisa näitab veel, et viimased sekundid seda meest vabaks jätta ei tohi. Eriti siin saalis. Eriti siin saalis.